Марат, беркате болх хуьлу шу. Иштта хьо белхьа лаьцна а жимма хьо вистхилча. И тӀехула лега, и латта ду аьлла иштта хеташ ву кхунна, вуй, латта литтана. Хьажал, вон она, структура идёт. Вон идёт сверху чернозём, потом идёт слой ГПС, метра полтора-два. Потом идёт глинозём. Вот он идёт. Вся эта структура привезена с собой. Это там других вариантов нету. Да, да. ХӀума ца хилча, каждой твари по паре хьая аьлли. В земле сколько насекомых, разных живых существ живёт? Много? Конечно. Так на воздух не вытащишь, сдохнут, правильно? Чохь цхьа тӀуьн ю-кх цуьнан влажность. Чохь хи ду цуьнан, задней части скопилась вода. Машалла. Он на самом носу, он сел прямо на родник, влево хьаийдалуш ду и хи. А основной поток проходит через него и вот сам сзади выходит. ХӀара ша и цхьа майда цӀе а ю хӀокху майда вай дайшкахь, и санна иштта. ХӀара хиндой, ну, хӀара меттиг хиндой, а. Хиндой аьлча, цу тӀе цхьа хиндой. Хиндой. ХӀара хӀокху меттигах хӀуркати олу. А, хӀуркати. Дала шен дуьхьа дойла аша лелош дерг, Дала диканца бекхам бойла, везан Дела, воккхун Дела. Сайд-Ӏали, хӀун эр дара? Давай. Действительно, боккха хьегам бу. Боккха хьегам бу. Дукха бу боху хӀорш. АллахӀ Дала шен. Амин, АллахӀ. Йоккхачу къомана беркат дар кхара. Мурат, юххе болу бераш, хӀара несан къа ду хьоьгуш, хӀокху шийла хӀокху чохь. 10 метр хила боху охьабаьхкина хӀорш. ХӀокху и Нохь-пайхамар кема, Ӏалайхиссалам, хила мега аьлла, хӀорда кема ду аьлла, хеташ йолу меттехь бу хӀорш боху, хаза несан къа юьйгуш бу хӀорш. АллахӀ Дала аьтту бойла хӀокхеран. Амин, амин, Дела. Иштта хӀокху булахь ду-кх вай хӀинца, дуккха а. Къахьегам боккха бу хӀокхеран, АллахӀа аьтту бойла. Амин. Нохь-пайхамар кема ду аьлла билгалъяьккхина ислам меттиг йолччохь ду-кх вай. Иштта цунна тӀехула цхьа шера майда ду, цхьа хаза. Иштта чу кхаьчна Ӏийна долччохь цхьа шера хаза майда ду-кх.